Un felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe djabièrnè 24 di mei y den nomber di Smith and Dollars Coffee nos ta brinda hunto cu bo, deseando bo un fabuloso fin di siman. Yes, un felis mainta cada un di bosonan, hopi bendicion. Papa Dios derama tur su bendicion riba bosonan, pasobra awe ta un otro dia di regalo, Ivan. Y manera bo a menciona, 24 di mei riba un otro fin di siman cu nos ta star sali cu alegria, cu ambiente. Aki rato Ivan ta bay bisa tambe cu nos tin special guest den cas, artistanan cu ta hunto cu nos, cu mi ta gradici bo Ivan pa trece nan un rato pasa durante cu nos no ta den aire, nan ta ta train algun cancion excelente pa habri un chaviano cu ne. Laga mi felicita mi mi querido casa cu awe ta cumpliendo aña. Ah, pabien. Y nos tambe ta haciendo e aniversario di boda awe, ke men e ta Eso. double celebration, triple, pasobra ta fin di siman tambe. Tremendo, tremendo. Sí, nos tin un un fin di siman tremendo atrobe. Y nos kier a pidi atencion, sí, dentro di poco, den un cualkier momento nos ta tin cu switch, pasobra nos tin un un boletin extra cu tin cu drenta di parti di gobierno. Y asina ta nos ta dirigi cuidado bo keda pendiente y asina cu nos haña e señal nos lo pasa over pa e boletin extra aki. E ta un anuncio oficial. Y e weekend akinan ta weekend di Soul Beach. Weekend di Soul Beach pasobra na Merca ya caba anda celebrando e tremendo Memorial Day y tabata net great cu nos tin awe nos guestnan por cierto ta bibando na Merca, un ta Mericano un ta Hulandes. Nos ta bay ser conoci cu TNT. Hendenan ku m'a topa den un gezelligheid i m'a haña nan hopi nice i m'a invitá pa asina ki nan ta huntu ku nos awe i nos ta bai pasa pa nan di biaha pa nos haña nos promé kanshon huntu ku nan. TNT ku bosonan Tim i Debbie. Adelante. I nos ta kuminsá ku nos parti di Mainta Informativo. Oranjestad Doce Incubator ta e título di e proyekto nobo di Impact Hub Aruba huntu ku algun partners lokal, introdusiendo e proyekto aki ku ta konsistí di un training i workshop pa tur esnan ku kier partisipá. Na final di e workshop lo tin premionan pa e ganador di Oranjestad Doce Incubator. Impact Hub Aruba conhuntamente cu Minister di Asuntonan Economico, Comunicacion, Desaroyo Sostenibel, Universidad di Aruba y Camara di Comercio y web Aruba y Setar ta lansa oficialmente Oostad Doshen Incubator. Oostad Doshen Incubator ta un programa di incubacion pa startups y companianan ya caba estableci. Den kuadro di doshen aña di Oranjestad den konteksto di desaroyo di nos komersio, nos ta konmemorando e doshen aña aki, pero mas importante nos ta trahando konhuntamente ku partnersnan pa establesé un fundeshi hopi mas resiliente, fuerte pa nos entrepreneurshipnan di Aruba pa e siguiente añanan nos dilanti. Mi enfoke komo Minister di Ekonomia ta naturalmente pa stimulá entrepreneurship. Nos ta purba di hasi esaki ku e resourcesnan ku nos tin na nos disponibilidat, e konosimiento ku nos tin i naturalmente e focus semper ta pa hasi esaki huntu ku partnersnan. E focus ta pa empresanan chikitu, mediano wòrdu stimulá pa establesé nan mes, pa fortifiká nan mes i pa keda parti di nos ekonomia. I nos ta hasi esaki pasobra empresanan chikitu i mediano ta e e backbone di nos ekonomia. Nan ta e parti mas grandi di ful nos ekonomia. Pues ekonomia di Aruba ta wòrdu kargá dor di empresanan chikitu i mediano. I p'esei e tipo di proyektonan aki ta sumamente importante. Di e perspectiva di universidad, nos semper ta purba di wak con nos por bridge e gap entre academic and practical perspective. Y un incubator ta un manera hopi, hopi practica cu nos por have hands-on experience pa esnan di nos comunidad pa siña kico teoria por wordo implementa den e mercado mesora. Dus, for nos parti nos a echt wak riba e content di e program, e screening di nos facilitators y mentors y tambe e involvement di nan den nos comunidad. Camara di Comercio tambe e ta un placer, un honor pa participa na e proyecto sumamente interesante aki. Den pasado na varios ocasion tambe Camara di Comercio a participa na reunionnan y na sessions unda cu nos a sinta cu no solamente participantenan local sino tambe personanan stakeholders internacional pa papia di loke ta topico di incubator. Dus sigur nos ta contento cu hoy en dia esaki ta iniciando y nos ta aplaudi sigur e iniciativa di Impact Hub Komo parti tambe di nos kolaborashon ku nos tin ku Impact Hub na momento ku esaki a keda fundá, unda ku nos tin un akuerdo pa por hasi i trese ideanan, pa por hasi trabounan i organisá eventonan huntu ku otro tambe tur den e kuadro di stimulá entrepreneurship. P'esei ta tan importante pa pa sostené esfuersonan lokal ku ta krea un impakto duradero manera e inisiativa aki. Nos ta invitá kompanianan, startups ku kier aportá i sea parti di e proyekto aki pa no lubidá di sign up i hasi uso di e oportunidat pa krea haya konosementu i tambe pa desaroyá bo kompania. Básikamente e karakterístikanan di e proyekto aki ta ku e ta resiliente, ku tin koperashon i ku e ta sostenibel. E resiliensia pa web Aruba ta hopi importante. Nos a haña importante ku ta invertí ku edukashon pa hisa e nivel empresarial akinan na Aruba. I kiko mas bunita di organisá, di duna kurso, di amplia konosementu di tanto kompanianan eksistente pero tambe kompanianan nobo ku hopi biaha ta nan tras tin hóbennan i hóbennan ta futuro. No ta keda mi nada otro di invitá tur nos startupsnan, kompanianan chikito ya establesí pa forma parti di Oostad Doshen Incubator. Mi tin di remarká ku nos ta kuminsá, nos ta habri awe registrashon. E deadline lo ta djeskuater di yüni ku bo por registrá. Nos lo ta bai tin un un periodo di un siman ku nos komishon lo ta evaluando tur registrashon. Pues, manera cu ya caba menciona, esunnan cu wordo selecta ta pasa pa e programa definitivo. Mi tin di gradici di profundo di mi curason na tur partners, sigur na nos sponsorsnan, WEB Aruba NV, Setar NV, tambe tur nos otro sponsorsnan cu ta aportando grandemente na e proyecto aki, cu ta kere den esaki y no ta keda mi nada otro di invita comunidad empresarial di Aruba pa registra. Y den otro informacion, durante conferencia di prensa, Fundacion FAVI a informa cu nan tin un te cu 50 fundacion cu ta nomina pa e premio Appeltje van Oranje. Sari Warnet Kelly di FAVI a comenta cu un di e problemanan mas grandi ta isolacion social, ya cu ora un persona keda informa cu e tin problema cu bista, hopi biaha ta miedo y ta pensa cu bida a caba. Esey no ta e caso. Ademas, informacion segun censo di 2020 ta informa cu tin un total entre 1030 pa 1100 persona cu problema cu bista. Sari Warnet Kelly ta conta nos mas di esaki. FAVI ta cumpliendo 50 aña di existencia. Nos a ricibi e invitacion pa forma parti di Oranje Fonds, na unda nos a entrega nos proyecto y nos a ricibi e grato noticia cu nos tambe a cay den un di e 50 nominadonan pa un di e premionan di Appeltje van Oranje. Dus pa nos esey ta algo big great, pasobra bo ta mira cu nos a yega 50, nos ta bay pa manera di nos ke bay pa 100, 200 mas y e existencia di FAVI, di fundacion, semper a depende di e fondonan cu nos ta haya. Dus e fondo aki cu nos ricibi, lo sigur lo beneficia e fundacion den su totalidad. Awe mainta e eigenlijk nos prome edicion di Copi Te ta pa prensa. Nos ta contento cu di mayoria prensanan nos tin reaccion positivo, cu por a experiencia un tiki kico ta un Copi Te y bay cu e conocemento cas. Y asina nos kier pa mas departamento den comunidad di Aruba haya e mesun informacion aki. Nos tin un crecemento y eigenlijk tin ainda mas trabou pa haci. Segun censo di aña 2020, na tin un total di 1030 pa 1100 persona y foco tin un problema di bista. Na FAVI nos ta conta te cu aña 2023, 425, cada aña nos ta reconta e registracionnan y anos kier mira un aumento. Y pa cu esaki, nos proyecto Un Copi Te a wordo presenta pa nos drenta bek den comunidad. FAVI ta haci su parti, nos tin un servicio y manera tur sa, nos ta specialisa, nos ta riba nivel, pero nos kier ta mas den comunidad. Nos kier pa comunidad ta parti di e busqueda y yuda trece e persona cas. Un di e problemanan mas grandi cu nos ta confronta cerca nos persona cu nos ta encontra cu problema di bista ta isolacion social. E momento cu nan ricibi e noticia cu nan no lo bira mucho bon mas of nan bista lo afecta pa futuro, miedo ta bin y nan ta bay pensa cu ya, awor aki bida caba, no ta sa ki e ta bay ta. No, nos ke, nos di FAVI ke pensa bida no a caba, bida a cambia y nos tin tur e toolsnan necesario. Anto, e den prome encuentro, semper nan ta bisa, no, mi ta guarda, no, mi no ta hende cu nan ta sali hopi, mi ta gusta nan na cas, pero despues di tempo nos ta bin realisa cu eigenlijk e persona tin hopi gana di sali, pero tin factornan cu ta strobele emocionalmente, sea no ke ta un carga, ay, nan no lo sa con pa papia cu mi, mi lo tin berguensa, tin, e ta eng, e ta spannend, y a nos kier pa yori pa comunidad. Si comunidad henter ta na altura, nos tur hunto por yuda. Facebook page tin un link, tambe bo via Oranje Fonds, nos ta riba Instagram y nos ta riba TikTok tambe. Por bo ta click e link, ora bo click e link bo ta busca henda bo informacionnan. Ta importante pa bo pone number di telefon 00297 y despues bo number, sino e no ta bay. Anto confirme den email. Dus bo lo haya un email di Appeltje van Oranje cu ta pidi pa confirma e email pa asina e voto por ta valido. Nos ta pidi ayudo pa sigui e pasonan aki y yuda nos haya un chance pa por cay den e nominacion grandi di Oranje Fonds. Continuando cu mas informacion, recientemente a tuma lugar un evento na Cas di Cultura, Pridefully Creative, un evento caminda personanan cu por expresa nan mes a traves di arte of poesia, como tambe discuti tocante e situacion na Aruba, su leynan pa loke ta e comunidad di LGBTQ plus. E evento yama Pridefully Creative, e ta un evento ku nos ta organisando ya ku dia diesshete di mei internashonalmente ta e dia di IDAHOBIT, ku IDAHOBIT ta stand for International Day Against Homophobia, Transphobia, Biphobia i tambe Intersexism. Anto e ora ei e ta un evento ku nos a ke trese dilanti pa e komunidat ya ku aktualmente e topiko di LGBT rights na Aruba ta un topiko ku ta hopi bin hopi dilanti. I e ora ei e ta algu ku nos ke trese pa un safe space pa e komunidat por bin i ekspresá nan mes ya ta sea ku arte òf ku poesia, anto kon nan ta sinti over di sierto tópikonan na Aruba, over di kiko ta pasando over ku e leinan, ku tambe loke nan ta hasiendo den parlamento òf kon e komunidat mes ta sinti erover di gay rights in general. Dus e ora ya nos sa ku tin un gay community kinan na Aruba ku ta hopi presente y tambe ta hopi vocal over di cierto cosnan, pero e ora ey nos kier trece un safe space pa asina nan por sinti sigur y tambe acepta den un area cu no tin judgment, no tin ningun prehuicios y ta djis un lugar placentero pa nan por bin y comparti cu otro. Den cuadro di Dia Mundial di Diversividad Cultural pa Dialogo a desaroya na San Nicolas, a organisa parada pa asina celebra un encuentro multicultural. A konta ku un grupo grandi di personanan di diferente nashonalidat ku a selebrá diferensia di kultura ku ta hasi un tur kos úniko den un ambiente ameno. Tito Bolivar, direktor di Artisa, ta amplia riba e evento titulá Parada di Pas. Esaki ta di cuatro aña cu e encuentro multicultural ta tuma lugar, si, y prome bia cu e parada di paz ta wordo organisa. Ta un cos cu a cuminsa basta aña pasa caba den Art Fair, na unda cu nos a cuminsa cu e parada tur djadomingo, celebrando e diversidad cu ta existi na Aruba. Dja e bin pandemia y Departamento di Cultura a dicidi di cuminsa cu un proyecto dedica solamente of exclusivamente pa loke ta e encuentro multicultural cu ta existi na Aruba. Y esey ta pasa eigenlijk pa celebra Dia Mundial di Diversidad cultural pa dialogo y desaroyo cu ta tumando lugar awe. Awe ta e dia oficial, anto ora p'esei djadomingo nos a ta tin encuentro multicultural na unda cu bintisinco pais y islanan a participa pa asina desplega nan cultura, nan cuminda y nan loke ta haci nan diferente y tambe loke ta haci nan unico. Que haya mucha paz, paz, mucho amor, que eso es lo que necesitamos en este mundo. Y que haya mucho amor también aquí en Aruba. Paz y paz. Ese es mi mensaje para el mundo entero. Awe nos tin reconocimiento di cada un cu a participa. Tambe ta tin un parada di pas chikitu. E no ta un parada pa trek atencion, pero e ta un parada pa manda un mensahe internacional di dia cu ta hopi importante di awe. Pa pas mundial. Pasobra ful rond mundo tin gueranan ta lantando, controversianan ta lantando, pero ki dushi e ta celebra e de facto cu nos tin asina hopi culturanan ta mezcla y biba cu otro. Na Aruba mes nos ta celebra mas cu shen diferente nacionnan cu ta biba akinan. Ki dushi esey ta haci nos dushi isla. Dus awe nos ta mandando un mensahe internacional na tur hende cu en bes di pleita, Ban uni, duna otro un man, ban yuda otro bai dilanti. Y televidentenan, nos ta pasa di biaha pa oficinanan di gobierno caminda tumando lugar un conferencia di prensa den un forma di un boletin extra. Adelante Kesake. Bon dia, bon djabièrnè na nos Premier Evelyn Wever-Croes, na Minister Ursell Arends, na Minister Xiomara Maduro, na Minister Geoffrey Wever, na nos miembronan di prensa den sala, na Tele Aruba, nos planta nacional Canal 13 cu ta en bibo cu nos, hunto cu nos, na nos comunidad di Aruba, na un y tur cu ta hunto cu nos awe mainta, bon bini den nos conferencia di prensa di Gobierno extraordinario pa awe djabièrnè. 24 di mei pa aña 2024. Nos ta kla pa inisiá i nos ta pasa palabra mesora pa Premier Wever Croes ku awe ta bai elaborá ariba e akuerdo ku Hulanda. Bon dia Premier Wever Croes, bon biní. Adelante ku tur e informashonnan pa e pueblo di Aruba. Danki Sandra. Un bon dia na tur miembro di prensa presente, koleganan minister, na esnan ku ta sigui nos. Nos a invitá boso awe pa hasi un anunsio hopi importante. Y cu beneficionan hopi grandi, especialmente pa nos futuro generacionnan. Gobiernonan di Aruba y Hulanda a yega na un acuerdo despues di negociacionnan hopi intenso. Nos a bay di acuerdo cu un cuadro legal hibride, un Rijkswet hibride, manera nos a pidi y a propone, den cual den e Rijkswet lo regla e definicion di e normanan y den e Landsverordening, pues e LAFT, e ley local, lo regla e ora e normanan financiero mes manera cu nan ta awor akinan den LAFT. Pa mi duna un ehempel, den Rijkswet por ehempel lo bin cu Aruba mester yega na un norma pa mantene su debe bou di control, pero den e ley local ta bay defini kico esey ke men, 50% di GDP, 55% di GDP, etc. Pues asina nos a reparti e aspectonan di e normanan den e Rijkswet y den e Landsverordening cu a haciele un solucion hibride, manera cu nos mes a indica. Tambe e Rijkswet lo contene, entre otro, e tema di supervision financiero y CAFT, escalacion, pues ki ta pasa si tin un discusion con bo ta escala. Tambe ta habri e posibilidad bek pa Aruba bay haci proyectonan PPP, Private Public Partnership, cu manera ta conoci ta prohibi pa Aruba desde aña 2017 cu nos a drenta den gobierno, pero claro, no ta bay habie pa tur atrobe pa bira un manera un free for all cu ta tin den gobierno prome cu nos, sino bou di condicionnan estricto. Y ta bay bin un areglo, entre otro tambe, un areglo cla con pa bo sali di e Rijkswet aki, cu ta un punto hopi importante, e exit bepaling. E Rijkswet aki nos tin cu entregue na nos parlamentonan prome cu dia 1 di mei di aña 2025, pues nos tin algun luna nos dilanti pa nos traha riba dje. Awo, mas importante ta a cambio, kico Aruba ta haya a cambio? A cambio, manera nos a pidi den e negociacionnan di ultimo siman, nos ta haya varios beneficionan financiero. Entre otro, un cos cu semper a wordo papia, ta cu Aruba lo haya interes abou riba e fiansa di COVID. Manera cu ta conoci, e interes awo ta 6.9% y ta bay baha mesora cu nos firma e acuerdo aki na 5.1%, cu ya caba e aña aki ta duna nos un espacio financiero adicional di 16 miyon florin cu tin presupuesto, pero cu nos no mester paga mas na interes. Un di dos beneficio financiero ta, cu una bes cu e Rijkswet ta cla, e interes lo baha aun mas, te na mas o menos 3.4%. Un otro beneficio, y esaki mi ta kere ta algo grandi pa Aruba, ta pa prome biaha cu esaki ta riba mesa, nos a pone riba mesa y Hulanda a acepta, ta cu nan ta bay refinancia tambe nos debe existente. Pues nos debe externo existente, debe cu awor redobla bou di gobierno prome cu nos, cu awor aki nos ta pagando 6, 7% riba dje, esey tambe, si nan refinancia, lo baha e ora na e 3.4%. Esaki ta algo Aruba a bin ta purba pa mas di 10 aña y awor aki nos a logra. Y esaki ta un parti hopi importante di acuerdo cu tin riba mesa. Un otro punto cu ta importante pa remarca awor aki ta cu nos a palabra, cu nos ta bay cambia nos normanan financiero pa asina mas flexibel, pa permiti Aruba por haci e inversion necesario. Mas, por ehempel, tur hende sa, Aruba mester di un prison nobo, pero nos no por yega na financia esaki debi cu nos normanan financiero ta rigido. Hulanda a bay di acuerdo pa nos cambia esakinan, cu ta permiti nos pa haci inversion y tambe pa crece socioeconomicamente. Esaki a caba nos a acerca IMF y ta trahando riba e revision aki. Asina tin algun otro detaye mas, pero cuater puntonan aki ta puntonan mas importante. Y mi tin cu bisa, esaki ta den liña grandi y e detayenan nos tin cu yena ainda den e siman nos dilanti. Mi mester bisa tambe cu e acuerdo aki, un acuerdo cu ta den di e mocion, tanto di Tweede Kamer di Hulanda, pero pa nos esey ta menos relevante, pero especialmente ta den di e mocion cu Parlamento di Aruba a duna na augustus y september, ora nan a bisa nos pa sigui negocia, pero tene cuenta cu algun aspecto y esey nos a tene cuenta cu ne. Awor, kico ta bay pasa? Kico ta bay pasa despues di esaki? Awe, Conseho di Minister di Hulanda a aproba e acuerdo aki. E siguiente paso ta cu nos tin cu bay firma e acuerdo y despues di firma e acuerdo, e interes di fiansa di COVID ta baha inmediatamente di 6,9% pa 5,1% y manera m'a bisa, esaki caba pa aña cu ta duna 16 miyon florin cu ta bin disponibel. Kiko ta pasa tambe, e raft ta wordo ingetrokken, ta bay trek in e raft, ya caba a trek in e coho, awor ta bay trek in e raft tambe. Y mesora lo cuminsa traha riba e detayesnan cu mi a menciona awor ey den e Rijkswet pa presenta esaki na nos parlamentonan no mas tarda cu un di mei binti 25. Den e proceso aki lo tene cuenta tambe cu e reglanan cu Parlamento a stipula ora mester traha riba un consensus Rijkswet. Parlamento a indica cu nan no kier wordo envolvi na final, nan kier wordo envolvi durante e trayecto. E ora nos bai pa e siguiente paso, kico ta pasa despues cu e Rijkswet wordo acepta pa nos Parlamento y pa Tweede Kamer. E ora e interes riba e fiansa di Covid ta baha aun mas, e ta baha e ora na e nivel cu Hulanda ta paga na interes mas un opslag di 0.2%. Esey, den e situacion awe di mercado, lo ta 3.4%. Tambe, una bes cu e Rijkswet ta cla, Hulanda ta dispuesto pa schrijf in y refinancia nos debe externo y baha na e mesun interes abao ey cu manera mi a bisa nos ta pagando awo entre 6 7%, tambe ta bay baha na e 3.4. Pues esakinan ta locual cu nos kier a anuncia y tambe mi kier remarca cu awe nos lo informa Parlamento tambe di e acuerdo aki cu ta un acuerdo, un bestuurlijk akkoord, acuerdo entre gobiernonan y nos lo contesta pregunta y duna tur informacion. Parlamento tin un rol importante den esaki. No awo cu e acuerdo aki bestuurlijk, dus esey ta gobierno cu gobierno, pero si na momento cu e Rijkswet mester wordo presenta, fin di dia ta nos Parlamento tin cu aprobe y Tweede Kamer tin cu aprobe. Loke mi ke enfatisa mas tanto awe ta cu ta pa prome biaha den historia di nos pais cu Aruba ta haya un deal, si bo por yama asina, asina positivo for di Hulanda. Mi ta corda mi ta den oposicion desde cu e protocolnan di 2013 y 2015 worde firma pa e gobierno di avp e tempo ey. Y di e tempo ey nan a purba pa nos haya interes abao riba nos debenan existente. Nan a redobla e debe y ainda nos no a haya interes abao. Nos a traha cu hopi dedicacion, cu hopi responsabilidad y nos a demostra cu nos por maneha finanzas publico y mi ta contento cu esey a wordo tuma tambe na consideracion na Hulanda y awor aki nos ta weta cu esaki ta e resultado di un maneho financiero responsabel cu esaki, den mi palabranan, mi ta considera un game changer pa finanzas publico di Aruba cu a lo largo, dentro di poco aña, ya caba nos nivel di interes ta bay mas abou ke tabata ta prome cu Covid. Y si tin algo cu lo mi kier laga atras pa nos futuro generacionnan, ta un Aruba cu menos debe, semper lo tin debe, pero menos debe, pero especialmente cu gastonan di interes hopi mas abou. No ta tur hende ta contento cu esaki. Si bo puntra mi, mi no ta feliz cu esaki. Mi tambe lo a prefera un acuerdo cu Hulanda sin un Rijkswet. Pero mi ta satisfecho. Mi ta hopi satisfecho y principalmente mi ta kere papia pa coleganan, nos consenshi ta na paz cu nos a busca e miho deal posibel pa e comunidad di Aruba. Mi a, mi, mi por imagina mi cu tin hende ta bisa, bo sa, e ta dolor pa entrega un Rijkswet, bay di acuerdo cu un Rijkswet sin cu ta necesario, pasobra ya caba nos tin e leynan. Ta berdad y mi ta comparti esey. Pero e realidad tambe ta cu Hulanda lo no a duna nos ni un cent menos na interes si nos no a aproba un of otro forma di Rijkswet. Anto p'esey nos a bay traha riba e Rijkswet hibride manera mi a informa Parlamento. Tambe tin hende lo bisa cu ainda Aruba ta wordo trata diferente cu Corsou cu Sint Maarten cu por ehempel a haya kwijtschelding. Kwijtschelding nos a purba di trece riba mesa na mas di un ocasion, pero realidad ta cu Hulanda awo no ke papia di kwijtschelding. Ta keda riba mesa y den futuro nos ta mira e momento prudente pa nos bolbe trece, pero awor e no por ta parti di e deal aki pasobra cu Hulanda simpelmente no tabata kier. Y tin naturalmente e tema di autonomia, cu por sinti cu esaki por ta entrega di autonomia, ami lo ke bisa esaki. Nos autonomia financiero, caminda cu nos a duna Hulanda e grip, nos a entregue caba na aña 2004, ora cu nos a introduci, ora cu Aruba haya e KB, of señor Mike Eman haya e KB, y na 2005 ora a introduci e LAFT. Cu e palabracionnan cu nos ta haci awor, ta pa nos fortifica nos finanzas publico, pa nos fortifica nos economia y asina recupera nos autonomia bek. Mi ami ta mira esaki como un vehiculo pa nos recupera nos autonomia bek. Mi lo pidi tambe na esnan cu ainda ta skeptico y talvez no ta asina, no ta kere den esaki completamente, duna nos espacio. Pasobra awor aki na, nos ta cla ainda, ta awor aki na nos ta bay drenta e siguiente fase di negociacion pa nos trece aun mas beneficio pa Aruba. Cu loke tin riba mesa awor aki nan caba, manera nos firma, y awe Secretario di Estado haya e apoderacion di su Ministerraad pa e firma, e ora ya caba nos ta scapa dieseis miyon florin tur aña. Ke men, si nos sigui y nos logra cu un Rijkswet, nos por scapa aun mucho mas placa. Finalmente mi kier a gradici tur esnan cu a asisti nos den esaki. Tabata un periodo hopi largo, hopi dificil. Pa esnan cu ta corda, e odisea aki cu Raft a cuminsa na juni 2020, memey di pandemia. Ora aki na Aruba nos atencion tabata na salba bida di hende, Hulanda a tira dos Rijkswet nos dilanti. Nos no a sucumbí, pasobra nos tabata sa cu loke tabatin riba papel tabata inhusto pa e pueblo di Aruba. Nos a lucha. Nos a lucha hopi duro, hopi fuertemente. Unda tur hende a kere den nos den e trayecto. Tin hende ta bisa firma pa caba, keda cla pa caba. Pero nos tabata sa, nos mester busca e miho deal posibel. Y loke tin awe riba mesa ta e miho deal cu nos por a trece aden den e circunstancianan actual. Cos por cambia den futuro. Mi tin tur confiansa cu si Aruba sigui riba e caminda cu nos ta di finanzas publico duradero y sano, cu e impresion, e percepcion na Hulanda tambe lo cambia y nan lo ta mas habri pa papia otro temanan cu nos tambe. Pero pa ora kinan, esaki ta e miho cos cu nos por a trece den. Mi ke gradici ekipo cu a negosha den nomber di Aruba. Nan a haci un sacrificio enorme pa e pueblo di Aruba, sin cu ciudadanonan di Aruba sa mes ken nan ta. Pero pa nan e tabata hopi dificil y mi ta gradici nan di curason akinan. Mi ke gradici mi coleganan cu apesar cu no ta tur ora nos ta riba e mesun liña, pero e sosten cu nos ta duna un na otro ta pone cu awe tog nos por presenta esaki pa e comunidad di Aruba. Y mi ke gradici Secretario di Estado Alexander van Huffelen pasobra cu e tabata tin su disponibilidad especialmente aña aki una bes cu nos a cuminsa papia bek riba e tema na februari, na maart, na aprel y awor aki na na mei cu nos a logra yega asina leu. Y mi ta kere cu Aruba por ta hopi satisfecho cu esaki. Danki. Danki Premier Wever Croes pa e informacionnan aki asina importante pa e comunidad di Aruba y nos ta pasa palabra mesora pa Minister Ursell Arends. Sandra, Masha danki. Un bon dia tambe na tur e miembronan di prensa presente y tambe na tur e siguidornan cu ta sigui nos a traves di tur e medionan social. Mi kier a gradici Minister President pa a duna un presentacion detaya y elabora kico ta e contenido di e acuerdo cu nos a logra awe cu Hulanda y mi kier a uni mi mes di biaha tambe na e palabranan di Minister President pa gradici tur e profesionalnan, tur e ambtenaarnan cu a bini ta asisti nos pa asina kinan nos por a logra esaki y alaves di nos banda tambe nos mi kier a gradici Minister Geoffrey Wever cu nos a apunta vanuit di nos plataforma pa por a asisti tambe durante di e negociacionnan durante e ultimo lunanan akinan. Mi kier a para ketu un rato mirando cu Minister President a duna un presentacion elabora caba pero mi kier a para ketu un rato riba un detaye cu den begroting 2024 nos tin un total di 320 miyon florin pa paga interes. Den e 320 miyon florin akinan, 63 miyon mester a bay paga na Hulanda si mester a mantene e 6,9% di interes. Awor akinan cu e areglo debenan bieu. Esaki kiermen cu cada un di nos cu ta biba riba Aruba mester paga casi 3000 florin na interes di debenan bieu. Debenan cu nos a hereda, e debe di Covid ta un debe di un pandemia, e debe cu Hulanda ta un debe di un pandemia, un debe di Covid cu nos ningun a pidi pe, pero nos mester atende cu nesi. Y awor akinan, pa nos, dos cos ta importante, dos cos nos tin cu atende cu ne. Uno, sigura cu Aruba nunca mas ta hinca su mes den problemanan di debe, esaki ta nos tarea como gobernantenan. Y tambe, number dos ta cu cada besparing ta bay na reparticion husto, dus reparticion husto di fondonan publico na personanan, na esunnan mas vulnerabel den nos comunidad. Esey tambe ta nos tarea. Nos tur sa cu tin mas di 25 mil adulto mayor cu ta forma parti di nos comunidad, cu mester tambe ricibi e bienesnan, nan fair share di loke nos isla ta produci. Y esey tambe ta nos meta awor aki na moving forward. Kuminsando, manera m'a bisa kaba, ku esunnan mas vulnerabel den nos komunidat, pa nan tambe por haya nan fair share. I mi mester bisa ku mirando ku ta bai tin besparing moving forward, esei ta bai ta e e tema prinsipal ku kada unu di e siudadanonan riba nos riba nos isla por sinti e progreso den kada skina di di nos isla tambe. Dus Aruba den su progreso a laga nos adultonan mayor atras, nos grandinan atras, i ta nos grandinan a pone e fundeshi ku awe nos ta gosa di dje. Dus mi ta spera tambe ku awor ki na manera a wòrdu anunsiá ku promé ku un di mei binti 25 e Rijkswet mester yega tambe na nos parlamentonan, ku nos por gosa tambe di e sosten di tantu e Parlamento di Aruba pa asina kinanan esaki por kana i nos por yega na na akuerdonan ku aprobá e Rijkswet ku ta bai brinda ainda mas besparing pa nos isla i ku asina kinan nos por sigui hasi invershonnan den nos komunidat. Mi kier a tene korto, pa terminá, pa konkluí, mi kier a bisa moral i étikamente repartishon husto ta bai ta e próksimo paso di nos gabinete. Esei ta loke nos ta bai focus riba dje, e repartishon husto di nos fondonan públiko pa nan por yega na kada skina di nos isla. Danki Minister Ursell Arends pa tur informacionnan comparti y nos ta pidi nos pueblo di Aruba den nomber di Gobierno di Aruba atencion pa e siguiente video. Mi ta contento cu awe Hulanda y Aruba por. Perfect Pieces Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfect mortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Mientras tanto, nos ta bai keda continua cu nos mainta. Pa nos ta un placer di ta akinan pa sigui cu bosonan. Y nos tin awe, manera cu nos a anuncia, nos tin nos guestnan internacional awe. Nos a logra topa cu nan y nos a invita. Y pa nos ta un placer di tin nan. Tim Hope, good morning. Good morning. Nice to meet you and welcome to our TV viewers and all everybody on the island and Thank you. everybody was expecting because we were promoting all this. We have something different today on the air. Thank Hi Tim, nice to meet you. You too. TNT Entertainment, what is all about? TNT Entertainment, we got started about 2006, and it's had a few changes up until this time. We had TNT actually came from myself and another partner that I used to sing with. His name was Tony. And so we got TNT Entertainment, and it was successful. And so we kept the name. He left and went on and did some other ventures, and we kept the name. And we're doing shows now all over America. All over America. Yeah. You are originally from New Jersey? Arizona. Arizona, okay. But your partner in this business is Debbie. Debbie is my And, partner. she is from Holland. Yes. How you met with each other? She was singing karaoke. She was singing, okay. And I told her I thought you sound very, very well. She didn't believe it, but things have changed around and showed her that she is at the top of her game right now. Very nice, very nice. And she was singing in the States? Every now and then, whenever she would come and visit, I would put her up there and let her sing, yes. Okay. Yep. So it's been going good. So for all this time, you are doing this just together? Yes, for about 3 years now. For 2 years now. And tell me a little bit about background. You are singing the Motown songs. And Motown, nobody, not everybody knows about Motown. Motown is a record company, and Motown represents a lot of artists like Commodores, Lionel Richie. And why you choose this? I grew up on Motown. And I lived in uh, Columbus, Ohio when I was born. And uh, my uncle lived in Detroit, Michigan. And when I was in Detroit, when I, whenever I go to visiting, we would go to a little park called Belle Isle. And at mm. Belle Isle, the singers would come out from Motown every now and then to do their practice sessions. And they do it live in front of everybody. And um, I just got used to the songs, all the Supremes and the Temptations, Four Tops, when the Jacksons got famous, yeah. and before they got famous, actually. And, um, and other groups like that. I had a cousin that sang with the Marvelettes and the Velvelettes. And um, I wasn't thinking so much about singing then, but after I got in school and started doing music, it kind of went from playing music to singing music. So, yeah, that's what I like to do. Yeah, I like to do it. Oh, very nice uh, of this. Uh, very nice of you uh, doing this for us. And you're now in Aruba. Uh, how is the first time on the island, or you've been traveling on? I come here quite quite a bit every year for my okay. vacation, and um, actually, it's one of the nicest places I've been. Very laid back. Don't have to worry about too much of anything. Don't even have to worry about weather too much. Just come here, relax, and eat. And now, that's that's the best yeah, part, right? Uh-huh. now you bring her also here, and uh, uh, together you're doing some songs on the island. Yeah, we're doing a few weddings here that, you know, some, some okay. people hired us for up in America, and we come down and do a couple weddings and so ah, forth, yeah. You are here for a wedding? Mm-hmm. Wow, very nice. Yeah. very nice of you. So, uh, we are ready uh, for uh, next song that we're gonna play. Okay. That's a song from uh, uh, Kool and the Gang. Yep. Kool and the Gang tambe ta parti di Motown y ta un di e cancionnan grandi cu a score den e temporada di ochenta, nobenta y pa nos ta un placer di bay cu un di e cancionnan grandi di Kool and Gang cu ta yama e titulo Celebration. TNT Tim! It's a celebration. Celebrate good times, come on. It's a celebration. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. There's a party going on right here. A celebration to last throughout the year. So bring your good times and your laughter too. We gonna celebrate your party with you. Come on now. Celebration. Let's all celebrate and have a good time. Celebration. We gonna celebrate and have a good time. It's time to come together. It's up to you. What's your pleasure? Everyone around the world, come on! Yahoo! It's a celebration. Yahoo! Celebrate good times, come on! It's a celebration. Celebrate good times, come on! Let's celebrate. We gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright. We're gonna have a good time tonight. Yeah, yeah. Let's celebrate, everybody. It's alright. We gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright. Woo! Yahoo! Yahoo! Sing along. Celebrate good times, come on! Ooh, celebrate good times, come on! It's a celebration. Celebrate good times, come on. Come on, celebrate. Celebrate good times, Baby, come everything on. is gonna be alright now. You gotta celebrate. Celebrate good times, come on. Woo-hoo-hoo. Celebrate good times, come on. Woo. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island 3 times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic, and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Nos ta agradeci bo ta hunto cu nos y manera cu un rato pasa for di tempran caba nos a anuncia esaki tambe cu gobierno di Aruba lo ta tin un anuncio importante pa haci. Esaki el a pidi tambe pa asina aki tur hende lo por a scucha e anuncio importante kinan cu nos tambe a uni nos mes asina aki biba directo for di bestuurskantoor caminda cu nos a caba di pasa un rato pasa e anuncio importante di gobierno di Aruba di parti di Prome Minister di Aruba. Na e momento aki nos ta continua cu mas di nos invitadonan y manera boso nan sa ta bay tin hopi actividad e siman cu ta bin aki ya caba e luna ta den caba shonan ta pensai mes hopi bies fin di luna di hopi actividad. Pero ta bay tin uno specialmente cu nos ta bay conversa cu esnan di Kiwanis Club of San Nicolas pa nos sa un tiki di un actividad hopi nice cu nan tin y por cierto nan a bin ta organisa hopi actividadnan e ultimo lunanan akinan cu ta exitoso y pecha af pa nan tambe organisacion. Feliz maita cu awe cu bosonan, danki pa ta hunto cu nos. Bon dia, danki pa e invitacion. Bon dia, bon dia, danki. Contento boso ta bek, pasobra nos ta para dilanti un otro actividad, un evento grandi cu ta priminti di ta bay bira esun di mas grandi tambe cu bosonan ta organisa. Contame un poco di esaki. Sigur, nos ta awor akinan den e antesala di Coaching Boys into Men, cu ta un proyecto di hende homber pa nos mucha hombernan. Anto esaki lo ta e di tres edicion di e proyecto aki y e ta un bunito proyecto pasobra normalmente no tin hopi proyectonan cu ta enfoca riba mucha homber of e ser masculino. Y esey Kiwani San Nicolas kier a enfoca riba djele un biaha mas, pone e luz riba nos hende hombernan y riba nos mucha hombernan. Anto nos ta bin e ora ei cu e di tres edicion di Coaching Boys into Men. Esaki ta algo great vooral pa mucha homber, hende homber, cu hopi bes no tin mucho luz of enfoke riba esaki, cual mi ta haya hopi importante si nos ke forma, osea mucha hombernan mi ta bisa fuerte para den nan zapato den nos comunidad, nos tin cu hacié di un manera of otro. Y esaki ta algo great. Sí, siguramente cu sí. Manera presidente a bisa tambe cu un di nos enfokenan ta pa locual cu nos ta yama teaching, teaching. Mi bisa e hobennan pa pa pisca, teaching them how to fish. Dus cu otro palabra, cu nos ta purba di siña hende duna nan e e e hermentnan pa nan por mes por desaroya nan mes. Dus en bes di djis duna, nos tambe kier siña hende skills ke cune. Anto yori den e caso aki nos ta focus hopi riba e e e hobennan, anto specific den e caso aki e mucha hombernan. Anto, ya, hopi bia nos ta wak manera mi mes ta den enseñansa, anto bo ta wak ku eigenlijk e persentashe di e e mucha muhénan ku ta ku ta hopi eksitoso ta hopi haltu. Dus bo ta wak e sesenta, setenta por sènt di e graduadonan riba diferente nivel ta mucha muhé. Anto hopi bia e mucha hòmbernan ta keda atras. Anto lokual ku eigenlijk falta hopi bia ta tòg un un otro didáktika, otro un otro approach pa ku e mucha hòmbernan aki ku tambe tin e potenshal pero hopi bia tòg Por ta mester di un tiki un otro un otro style, un otro manera pa bai om ku nan. Entonces den e kaso aki e nos ta organisa e e coaching boys into men ku ta eigenlijk e e e hende hòmbernan di nos club i tambe nos nos amigonan di di Kiwanis Club of San Nicolas tambe ku ta bai duna sosten i ta duna diferente skills workshop. Entre otro nos tin bijvoorbeeld e e car care. Bijvoorbeeld un di nos tin un meneer di di EPB ku ta bin duna nos e e workshop unda e mucha hòmbernan ta bai siña kon pa kambia un taira di outo, chèk azeta, pone awa den outo, tipo di kosnan chikito asina ku nan mes por kuminsá desaroyá e abilidatnan ei. I banda di esei tambe higiène pa mucha hòmber, looking good, smelling good. Strika, strika, kon pa strika bo mes un paña ke kone. Laba ku e kibra. Laba ku e kibra, ya, esei ta un di, esei ta mi ta kere e bia aki no. Pone aserka, please. Si. Laba, bari mòp. Si, bari mòp, kamber limpi. Si, please. Ora bo sigui sigui, bo tin un lista. E lista ta bira largu. Si, please. Pero hopi great ku bo sa hasi esaki pasobra e ta algu manera bo ta menshoná den enseñansa bo ta wak. E ta nesesario. Awendia nos sa ku Hopi bes na Aruba vooral e casonan cu bo ta wak alleenstaande moedernan cu ta lanta nan yiunan so, un mama ta purba di ta un tata y mama pareu, pero hopi bes tog un mucha homber den su bida e mester e vaderfiguur, e mester e esunnan cu ta bay yud'el, cu ta form'el, cu ta bis'e y si e no tine esaki ta tipo di cursonan hopi bon mes. Pero Bakay menciona ta solamente esnan cu ta miembro di e club ta haya esaki? No, e ta pa e hóbennan entre diesdos pa diesshete aña di full rond di Aruba por partisipá. Dus sí, nan por sign up via nos Facebook page. Anto nos tin amigonan di Kiwanis San Nicolas ku ta miembro di otro service clubnan òf friends di nos miembronan mes ku tambe lo ta participando como mentorsnan durante di e dia aki. Ke men tur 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 mucha homber entre edad por menciona por participa ainda? Sigur cu si. Nos tin un meta minimo cu tabata 50 mucha homber. Nos a yega e meta minimo aki afortunadamente caba sinembargo nos ta tumando inscripcion y nos lo keda tuma inscripcion te final. Nos ke yega na mas hoben posibel durante di e dia aki. Kico tin cu haci pa inscribi? Nan tin ku subi riba e Facebook page di Kiwanis San Nicolas i riba nan tin e flyer di Coaching Boys into Men i riba e description di e flyer tin un link. Dus nan djis tin ku bai riba e yena e formulario i nan ta welcome pa join nos otro siman djasabra. Otro siman djasabra e ta di ki ora pa ki ora e ta bai ta? E ta di. Si ora e ta e ta di ocho or pa un or i mei. Anto ora ei nos ta nos ta kuminsá ku diferente nos ta kuminsá ku breakfast dje ei nos tin mane un bo bisa un beweging dus un exercise workshop di capoeira sigui pa diferente otro workshops i na final nos ta bai tin mane bo bisa e nan ta bai grill huntu nos ta bai hasi mane un barbecue huntu ku hotdogs i burgers ku e hobennan. Nos ta kuminsá ocho or. Nos a pidi tur hende pa ta presente na Skol di Arte San Nicolas e ta bai ta. Normalmente nos tin e na Filomena College Mavo, pero bia aki nos tin e na Skol di Arte San Nicolas ta ocho or. Anto e rei nos ta finalisa un or i meio. Dor e hobennan por bin buska nan yunan un or i meio en punto. Anto e nos ta zorg ku nan e mucha hobennan bai bek netjes bek na kas, pero ku hopi mas abilidat i konosementu ku nan a desaroyá. Bo sa e tipo di proyectonan aki ta hopi bon. Djis un pregunta mi ta bai haci. Pasobra mi sa cu bo sa di San Nicolas. Pero ami lo haya esaki hopi great si por bai den tur districto. Pa bo por reach mas hopi mucha homber manera bo ta cay menciona. Paso un mes cu bo siña ta bai siña otronan. Ke nan mes ta bira ami ta yama nan nan sta li embahador. Pasobra nan tambe lo siña nan amigonan. Nan konosínan, nan ta bisa nan, ey gayo bo no mester esei, bo mester esei, ke e kone ta enkurashá otronan tambe pa siña e good mannersnan. Anto mi no sa si esei por ta un proyekto pa bosonan ku por ta despues di esaki, ku ya ta eksitoso kaba, pero ku e lo por bai diferente otro por ta sentro di barionan. Sí, nos ta nos ta un club ku ta nos yama Kiwanis Club of San Nicolas, anto E pero nos enfoke ta pa mucha y hoben eigenlijk di full Aruba. Dus, dus en principio e no ta, e no ta specifiek pa un area so. Dus en principio esey lo por, anto mi ta kere ta algo cu nos lo por pensa den futuro tambe pa colabora por ta cu scolnan y otro clubnan di servicio. Anto mi ta kere e samenwerking ey ta, ta hopi importante. Anto ya mas nos ta trahando mas tambe cu e otro clubnan awo tambe, dus e ta. Mi ta kere esei tambe ta duna espasio tambe pa posibilidatnan pa Atrobe mi ta haya futuro. e enfoke riba mucha hòmber hopi importansia. Pa mucha muhé tin hopi. Manera bo a menshoná kaba ku bo ta wak e sifranan ta bisa kaba ku mucha muhénan ta ègt pushing, nan ta bai dilanti mas fásil, mas lihé, nan ta logra éksito. Pero mucha hòmber hopi bes bo no ta skucha tipo di di kurso, di di charla, di motivashonnan. Pa mucha hòmber no tin hopi. P'esei mi ta puntra pasobra esaki ta algu amazing. Ami ta haya hopi great ku boso bin ku esaki. Y ojalá berdad cu nos por scucha dia di mañana cu otro luna ta bay ta den otro districto, pasobra e ta algo hopi nice mes bon pensa, por cierto. Masha danki, ta un placer como club pa nos por sirbi e hobennan, sigur manera cu Gregory mes ta menciona e no ta solamente enfoca riba San Nicolas, tur nos proyectonan ta den San Nicolas, pero e Aruba henter ta bon bini pa join nos y pa ta parti di e enseñansanan cu nos ta duna den e diferente proyectonan. Esey e ta sigur un placer pa nos. Y e ultimo proyectonan cu boso a haci tur ta exitoso? Sí, sí, sí. Pa mi como president mi por bisa mi ta sumamente agradecido na mi ekipo cu a pone diferente proyectonan super grandi. E aña aki e meta tabata pa nos a engrandece tur nos proyectonan y Mi por bisa tur a logra, nos a surpasá tur ekspektativa zowel di partisipashon, e kantidat di hóbennan i adultonan ku a partisipá, e kantidat di proyektonan ku nos a ehekutá i tambe e kon grandi e proyektonan a bira den otro formanan. Nos tabatin último un Kings Night kaminda ku nos por a wak el a krese den kantidat di persona ku a bin, den kantidat di vendors, Tambe e espacio cu nos a usa a bira hopi mas grandi, dus e ta e ta un trabou cu ta voluntario, dus y y nos voluntarionan ta haci cu hopi amor pa e Kende pueblo di kende Aruba. tur ta bin cu e ideanan aki? Nos voluntarionan, nos miembronan cu tin un tin un amor hopi grandi pa e comunidad di San Nicolas, ideanan cu mi lo bisa nos tin un incoming president awor aki nan cu ta Joanette Vrital cu Semper ta bin ku ideanan hopi grandi tambe. Anto i asina tur e diferente miembronan tin ta trese un idea i nos ta wak kon pa hasiel posibel. Hopi nice mes di boso banda ku boso hasi esaki. I wak ku boso no ni habri inskripshon na drechi ya tur kos a yena kaba, tur e kuponan a yena pa mucha hòmbernan. Mi ta haña atrobe amazing. I esun ku bin ku idea òf nan tur ku a brainstorm bin kuné e ta algu hopi bunita. I mi ta spera ku por hasiel e mas hopi rònt di Aruba, pasobra nos mester di dje, shona. Nos nos hóbennan, tur loke nos adultonan por aportá na nan yuda nan, ta pa nan mes un bon i atrobe ta nan ta bai karga nos pais mañan. A nos, ya, pusha ta nos power, pero nos no ta keda young forever, oke nos ke, pero e ta importante pa nos siña nos nos hóbennan Tur lokual ku ta e kosnan bon ku nos tin pa share ku nan. Dus di awor ke kaba mi ke felisitá bosonan i alsnog esnan ku ta wak pero ta mayornan i despues den nos repetishon tin hoben ta bisa boso mi ke partisipá, nan por tuma kontakto bosonan ainda? Sí, nan por sign up riba nos Facebook page ku ta Kiwanis Club of San Nicolas. E riba nan tin un link, anto nan ta djis yena e formulario i nan ta bon bini pa join nos otro siman djasabra Desde ocho ora di mainta na Skol di Arte na San Nicolas. Te ki dia bosonan ta sera inskripshon e ora? Mi lo bisa te djabièrnè nos no nos a yega e mínimo, nos kier yega na e un kantidat grandi di hóben. E proyekto aki ta unu ku nos kier nos kier mira lo mas hopi hóben posibel partisipá i nos ta wèlkòm nan tur mi lo bisa. Mi no ta. Pero e ta por nada? E ta por nada, si, e ta grátis pa nos nos mucha hòmbernan. Mesun kos ku Raising Princesses into Queens, e tabata gratis pa nos mucha muhénan, esaki tambe ta gratis pa e mucha hòmbernan. Dus nos ta purba pa tur nos proyektonan ta aksesibel pa tur hóben. Esaki danki na comerciantenan tambe cu ta yuda nos, e diferente fundraising eventsnan cu nos ta haci. Dus yega na mas hoben ta tambe danki na e comerciantenan y e pueblo cu ta yuda nos den e diferente fundraising eventsnan. Danki Dios cu bo sta haya sponsornan awendia ta dificil pa bo haya. E no ta algo facil e for nacional, pero cu bo sta haya cu ta kere den boso proyecto, mi ke felicita nan. Nan sa ken nan ta. Mi kier, no, mi ke probecha felicita so ora cu diferente comerciantenan ta haci bon, bo tin cu bisa nan bon tambe. Y esey ta algo di aplaudi, cu nan ta kere den nos hobennan, nan ta kere den boso proyectonan, ta algo nice. Y atrobe cu bo sa hacié gratis tambe ta algo cu ta yuda. So hopi mayornan awendia, hopi famia tene hopi duro. Hopi bes tin curso of tin tin diferente bo sa charla etcetera cu ta encera paga. Anto ora e bay nan, no no cu nan no kia, pero nan no tin e manera. Ke men bo sa hacié por nada ta algo di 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 aplaudi. Y abo hoben cu ta wou mayor bo ta bisa esaki ta algo pa bo yu, inscribi, inscribi nos ta bole, Richardson bo mag bisa atrobe unda nan a inscribi, inscribi paso mi ta hay cu cu nos mucha homennan vooral mester e push akinan, mester e conocimentonan akinan. No, corecto. Anto, ya, mi ta kere souiso pa cu locual ta inscripcionnan ki cone, mi ta kere ta ta importante pa mas hende por inscribi etcetera. Pero n'e mesun momento tambe nos kier duna cada mucha nan atencion cu nan merece. Anto, ya, mi ta kere p'esey, ora Xiomara a menciona cu si nos por organisa esaki den den futuro den den un otro contexto of cu por ta colabora of otro ideanan sali for di esaki pa cu otro districto of otro area tambe lo ta, mi ta kere lo ta bon pasobra e locual cu bo kier como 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 coach tambe ta cu bo tin suficiente tempo tambe y pa por comunica cu e mucha. So tin bia ora bo tin mane tin hopi going on, hopi bia por ta bo no tin echt e atencion necesario pa nan por por demostra of laga nan oefen manera mester ta. Dus mi ta kere esey ta ta un co cu ya semper ta hou rekening cune. Pero ya nos tin un ekipo cu ta cu ta ekipo di profesional, nos tin nos a hopi docente den grupo, trahador social, diferente eigenlijk ta bin di diferente diferente background, anto cu echt un amor pa yuda. Y ya, manera presidente a menciona tambe ta ideanan cu a sali for di miembronan di club mes un par di aña pasa. Anto ta tin un grupo di miembro cu tabata mane hey esaki nan ke haci, esaki ta un idea, anto e simia ey cu nan a planta eigenlijk awe a a crece, anto nos ta hopi agradecido tambe pa E hopi nan bunita simia por cierto. Rapidamente unda por inscribi atrobe? Riba e Facebook page di Kiwanis Club of San Nicolas. E riba nan tin e flyer di Coaching Boys into Men. Anto den e description di e flyer bo ta haya e link pa sign up. Anto e nana boso no por bai, ta gratis yo no haci ainda, bo tin tempo, ainda no no cera inscripcion, pero mi ta haya sumamente importante pa laga bo yu bai, ta di mainta te cu merdia ne, ke men no ta nada cu ta pera ful un dia, y tampoco no ta nada si pera ful un dia, pasobra no ta perdemento, esaki ta un inversion den conocimento di bo yu homber, e ta pa formele, e ta pa pa sa. Pa e tin konosementu ku no ta tur kos hopi bies nos ta lanta e mucha hòmber ku no e por hasi tal kos, no ta bèrdat asha no. Meskos mucha muhé awendia nos ta lanta nan fuerte ku nan por hasi tur kos, mucha hòmber tambe por hasi tur kos. Hopi danki na bosonan, mi ta gradisí ambos i Kiwanis of San Nicolas, we are proud of you guys. Bosonan tur ta hasi un tremendo trabou. Sigui asina. Mi ta wak kiko nan tin e next luna, pasobra tur luna nan tin algo. Sigur, ta bai tin algo siguiente luna, esei mi por garantisa. Boso ta bai wak na atrobe otro luna cerca nos. Pero pa ora aki e bon cos ya, ki rato nos ta bek den nos mainta, corda nos, nos tin nos invitadonan special awe, nan ta guestnan di honor awe, nos artistanan den cas cu t'ey pa entretene nos. So, e ta djabièrnè, shor, ta djabièrnè. Aki rato nos ta bek. Esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Pa nos continua cu e programa contento di tin bo hunto cu nos. Pa nos ta un placer di por drenta bo hogar na unda sea cu bo ta cu tur informacion y manera bo sa riba djabièrnè semper nos ta purba di tin un poco di entretenimento y awe nos tin nos special guestnan cu ta di exterior, uno di Merca y otro di Hulanda cu a join den tremendo musica hiba bo bek den e añanan glorioso cu ta e decada di ochenta, nobenta cu exitonan grandi. Mi ta sigur ku bo ta gustando esaki. Pa mi ta mas ku un honor di topa bek kuné despues di a kombersá kuné algun siman atras, pa asina ki nos bai un poko mas profundo den e tema di trauma. Nos a sera konosí ku Barbara Richardson. Bon dia. Bon dia, Barbara. Bon dia. Kon bai ku bo? Super bon, super Kon bai bon. ku último biaha? Hopi bon, hopi reakshon, hopi hende ku tabata, wow, e informashon ku bo a duna mi no tabata sa. En Bo tin mas? So. Esei ta importante. Barbara ta spesialisá den duna coaching, no juist coaching, mas support na hendenan, espesialmente nos muchanan i hende grandi ku ta pasando den un ke otro trauma. Nos ta mira ultimamente tambe e parti di Bo ta tene hopi di dje salud mental ku ta kai hopi atras, hopi kosnan ta sosodé. Modernismo ta hiba nos tambe hopi biaha den problemanan ku salud mental. Konta nos un poko, laga nos bai un poko mas profundo den e trabou ku bo ta hasi i eksperensianan ku bo tin. Sí, e ta, mi ta un coach, un life coach, pero mi niche ta eigenlijk pa guia i yuda hende ku a pasa den abuso seksual. Awor, Si nos ta bai den e trauma, mi lo desea pa nan pon nos split e adulto ku e mucha. Pasobra e trauma di un mucha bo mester por wak. Bo mester, pasobra un mucha no ta bai konta bo. Esei ta un sekreto ku nan ta bai wanta hopi añas. Pero si bo kuminsá wak un diferensia den atitut, ta aki nan ta una un jufrou di skol podisé ta wak ku promé e mucha tabata brio, e mucha tabata sali, e mucha tabata kanta, e mucha tabata baila, i awor e ta sinta den un hoki su so, en ta papia. Òf kon e ta pinta e kolónan di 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 krijt òf òf potlood ku e ta usa, promé e ta usa yen kolónan brio, awor e ta usa kolónan hopi dòf, hopi pretu. Paso bo ta kuminsá bira internal, bo ta bai aiden. Na mi duna bo un ehèmpel di mi mes, ku mi rumannan a splika mi kon nan a kuminsá wak ku something is wrong, pero awor nos ta pensando bèk den setenta ku e ora ei e ko aki no tabata wòrdu papiá. So anan no tabata sa mes kiko ta e kiko kiko a pas'é. Barbara tabata un mucha yen brio, gosa tur kos i na momento e tabata un mucha hopi dòsil, hopi kieto, hopi sintá riba su mes, en kier a reakshoná ku ningun hende. Pero loke a mantené den nan tabata mi mama tabata duna mi tur biaha un pòpchi. Mi mama ta kumpra un pòpchi, e ta trese kas, mi ta sak'el di e kaha, mi sa si Ivan ta kòrda e pòpchinan ku e wowonan ta manera bati, bo tin e sapato blanko riba nan. I loke mi tabata hasi, saka e e pòpchi for di e kaha, kòrta e wowo, so saka e wowonan, kòrta e boka i kòrta e lombrishi i pone un tape. Indirektamente bo ta hasié inkonsiente? Inkonsiente. So i pone un pone manera un band-aid riba dje i asina na momento mi mama tabata, bo sa mi mama no tabata sa mas ki pa hasi. So mi rumannan tabata rabia, pakiko bo ta bo bo sa bo kaba haña e regalo akinan, pakiko bo ta hasié? Ningun hende tabata sa. I manera mi a bisa bia pasá na Hulanda ora e trauma a sali ta einan mi rumannan kuminsá bisa mi, Ata, awor nos ta komprondé. Pasobra den e tempu ei nos ta manera kiko pasa e mucha aki. I e ora ei e psicoloog a bisa si e tempo ei ta mane nos ta awo ku bo por ripara e diferensia den e mucha, lo nan a kapta mes ora ku algo a pasa Barbara. Pero ya, e tempo ei no tabata asina. Claro. So e mesun kos mi lo sugeri mayornan, juffrouw di skol, coachnan, wak ora e mucha kuminsá hasi one small change i kuminsá wak i kombersá kuné. Bo no tin ku puntra el, ey, algo a pasa bo? No. Konta ku bo awe, kiko a pasa, konta mi bo dia, konta mi kiko bo sa bon a pasa bo, pa nan haña un relashon pa bo. Nan mester tin un relashon íntimo ku ta manera mi por duna mi sekreto na e persona aki, pasobra mi si mi no tine, mi ta keda want'é. Pasobra kòrda bon, e persona ku a violá bo ta bisa bo tambe, bo no mag di konta ningun hende. Si bo bisa un hende, mi ta mi ta ataká bo famia òf nan ta bai bisa bo ta bo ta bo ta gaña òf whatever bo ta loko. So bo ta wanta esei. So pero bo mester tin e relashon pa e hende ku e persona e mucha ei kuminsá haña ku oke mi tin konfiansa den e jufrou òf den e coach òf di mi mayor ku ta ban di mi ku mi por laga e los. Bo ta haña tambe ku e hoben of e mucha no tin e konfiansa ku nan mayor. No. I nan ta buska e konfiansa seka un otro hende. O e otro hende ku nan ta buska ei e ta konfiabel? Kon kon konfiabel e ta pa yuda? Ke men den sierto sentido tur hende ku ta atendé of ku tin ta topa ku mucha mester tin un poko di sabiduria rond kiko ta sosodé, kon pa detektá ku un mucha tin un problema. Sí, sigur. P'esei mi lo deseá tambe i lo mi kuminsá hasi, kuminsá bai na skol, kuminsá papia ku e muchanan. Pasobra esei ta mi deseo, pa yega na un momento ku mi por hasi lectures na skol, lectures na hotel, lectures na kompania, pasobra bo mester kuminsá konsientisá hende ku esaki no ta a one fit and fix all, no, e ta algu ku nos tur tin ku tin vigilensia riba dje. Manera bo bisa ta un mucha, pero e por ta tambe un adulto, bo por tin un kolega ku bo no ta komprendé pakiko e ta asina. Dikon mi kolega ta asina? Semper e ta na su mes òf semper e ta manera e kier papia ku ningun hende òf e ta hopi negativo òf tin biaha nan no tin boundaries mes. E ora ei ku nos por kuminsá habri e desa e e pa nos dialogá ku otro kon nos por yuda otro soport otro. Pasobra na e momento ku abo ta pasando den algu i bo no tin ningun hende pa papia kuné, e ora ei bo tin e problema ei di salud mental. Mientras tanto ku nos ta kombersando, nos televidentenan por mira nòmber ta sali abou i tambe ta sali e number di telefòn ku bo por tuma kontakto si bo ta interesá pa haña mas informashon tokante e tema aki i Barbara lo ta sigur sigur mas ku dispuesto pa yuda den esaki pasobra ta asina nos ta yega na dje pasobra nos ta mira algo y nos ta di nos ta sinti nos connected cu un persona mesora ta bisa bo sa mi ta confia e persona aki cu mi por conversa cune pero bai bek na e e hoben of e mucha cu ta isola su mes pasobra e ta pasando den algun traumanan hopi biaha ta fomenta bullying cu ta bin su tras e ora y di otro compañeronan di scol. Si, p'esei e ta hopi bon pa nos papia tokante e e situashon aki. Nos tin ku kuminsá habri e porta aki i stòp di tap'el. Pasobra si e mucha kaba ta kieto, e no ta reakshoná entre su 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 studiantenan, su amigonan, nan ta kuminsá hasi manera bo bisa, nan ta kuminsá bully. Pasobra kòrda bon, e mucha aki Di mucha e ta cambia. Hoben e ta cambia tambe. Esaki ta e hobennan tin biaha, nan ta bin scol, nan ta ranca nan camisa tot en met pa nan tapa nan mes pa ningun hende wak. Y nan ta yama nan tur soort di nomber. So na scol caba si bo tin un persona manera ami cu por bin papia conta bo ki m'a pasa den, con ami a bin unda mi ta awe, con cu con mi coach, cu mi psicologo, con ami a yega bira Barbara cu ta awo, tin confiansa den su su mes, tin self love riba mi mes, a crea boundaries riba mi mes, e ora ey tur otro mucha ta bay comprende cu, ah. Awo, ya, sorry, mi no por bully e persona ei paso ami no sa ki e persona ei ta pasando den. Ami no sa ki e hoben ei ta pasando den. Nos mester tin un tiki mas amor pa otro. I ora bo nos tin, ora un persona bai bisa bo kiko nan a pasa den, mi ta kere bo ta haña e e ora ei e e e e spil ku bo ta bisa, wow, ami nunka a kere, ami nunka a pensa. I esei ta unda nos tin ku yega, ku nos ta kuminsá habri e porta aki, ku nos ta papia tokante abuso seksual, kiko e ta. Nos nos maestronan na skol ta getrain pa esaki? Pa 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 rekonosé i pa habri afó, pasobra bo por haña un maestro tambe ku ta bisa, bo sa, abo ku bo lokura, mi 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 no ta yuda bo òf hopi biaha bo ta haña un mucha tambe ta skohe un kisas un un kompañero di klas E ta bond kuné, pero e kompañero di klas ta manera di bisa hinka kuchu den su lomba pa bai konta tur otro hende, anto e ora e konfiansa ta ta pèrdè tambe. Dus e ta un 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 sírkulo ku ta keda hopi fasioso pa nos hóbennan. Sí. I e tempu a kambia. Hopi aña pasá bo tabatin sociale werkster na skol ku e mucha por a hon drenta den un klas privá, bo sa, i papia. Loke m'an ripará na hopi skolnan no tene mas. No, so e no ta na e skol mes. So mi ta kere na momento nos mester bai wak awor nan tin e programa di gobièrnu ku nan a krea i nan tin un par di jefrounan ku nan a nan a kuminsá siña nan kon pa kombersá, pero esei ta ora e mucha yega na bo. I awor nos mester yega e mucha promé. Paso pa e mucha yega na bo, ya e por tin dos, tres, tin biaha hopi aña kaba pasando den algo. Paso abuso seksual no ta kuminsá na e akto di sekso mesora, e ta kuminsá grooming, e ta the touching, e mishimentu, e halamentu. Paso loke nan tin ku hasi, nan tin ku groom bo pa yega na e parti ei. So nan ta kuminsá na e mishimento tur esei. Pero akinan mi ta hunga, mi ta haña ku e ròl den mayor ta esun di mas importante for di kuminsamentu pa siña eduká e hóben òf e mucha òf nan yu di e tema. Sí, pero Ivan kòrda bon, tin hopi di e muchanan a wòrdu violá di nan mesun mayor. Di mesun mayor. Famia, ta, bon, den hopi kombersashonnan ku nos ta tin ku hopi departamentonan sosial ku ta kombersá ku nos, e abuso ta kuminsá hopi bia interno, den famia mes. Den famia mes. So e ora ei kon, pero si nos kuminsá di no solamente Na kas mester wòrdu siñá, pero tambe e mucha ta bai skol. Na skol tambe nos por siña e muchanan. Osea si algu pasa bo, nos ta akinan pa bo. Kòrda bon, bo kurpa ta bo responsabilidat, bo ta protehá bo mes. I si algu pasa bo, bo ta bin serka nos. Esaki mester ta den komunidat, e mester ta den misa, e mester ta den skol, e mester ta den den coaching. Tur unda un mucha ta bai, Nos mester yega na un punto ku nos ta eduká e mucha kon pa para firme i bisa nò. Mi yunan esei ama hasi for di chikitu, m'a siña nan, bo kurpa ta di bo. Si bo no ke duna un persona un sunchi, bo no mester. Si bo no ke duna man, bo no mester. Abo ta disidí kon konfiabel abo ta sinti pa hasi algu ku e persona ei. Si bo no tine, no. I ami nunka ta bai forsa mi yunan, bai sinta den skochi den opa, òf bai sinta den skochi di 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 un omo òf di un hende ku Pero esaki ta bini awor despues di loke ku bo a pasa den? Sí. Sí. Kuma ègt a pone mi yunan pa nan sa, nan tin e deber di bisa nò. I esei nos no ta siña nos hóbennan. Nos no ta siña nos muchanan. Nos ta siña nos mucha, keda keto, keda keto. Ai no, bai, duna e man. I e mucha ta manera tur spantá, no ke a duna man, pero nos ta forsa e mucha. Juist. E ora ei ke bo ta bisa e mucha, bo no tin boundaries. So, bo kita esei kaba di mi, awor mi a bira un adulto, bo ke pa mi tin boundaries. How is that gonna happen? So, nos tin ku siña e mucha ku abo tin bo spasio. I si abo disidí komo un mucha, bo tin e derecho ei tambe pa bisa no. E ora ei bo ta duna por por lo menos e mucha un tiki mas konfiansa ku ora un persona mishi kuné na un manera ku e no ta haña bon, Ku e mag di bisa e persona ei no, i mi ta bai bisa, i mi ta bai konta un hende ku bo a mishi ku mi. Pero si e mucha awor kita esei, pasobra nos a bisa e mucha, ai, hasiele, ai no wòri, hasié, ta bon mucha, bo mester ta bon mucha. Esei semper nos ta bisa, ai bo mester ta bon mucha. No, si e mucha ku abo por bisa no, i esei no ta dikta ku bo ta mala mucha. Esei ta bisa ku abo a bisa ami tin e derecho. Esei nos tin ku kuminsá siña e muchanan. Biniendo den e último parti aki di nos kombersashon, kiko ta bo eksperensianan ku bo tin na e momento aki? Kiko lo bo ta deseá mas aparte di drenta mas skolnan? Kiko ta e kosnan ku bo ta mes ta enfrentá ku bo ta ku ta touch bo mas? Loke ta touch mi ora mi ta wak, paso un bes bo a pasa den esaki, mi no sa si e ta dor ku bo sa kiko trauma ta. Bo por ta den un supermerkado i bo ta wak un señora of un meneer i bo ta bisa, ok, that one went through something. I lo mi desea ku hende kuminsá papia i buska pa nan haña un yudansa. Stop di bisa esai ta kosnan bieu ku a pasa mi. E trauma no ta bai. Ivan e trauma no ta bai. Bo no ta bai siña paso m'a bisa ok ya el a pasa aña dos binti aña pasa e no no si bo no traha riba e trauma ei e ta bai den bo relashon. Bo relashon intimo, bo relashon ku kolega, bo relashon ku bo pareha, bo relashon ku bo yu. Kon abo por duna amor na bo yu ora abo no tin amor pa bo mes? Kon abo por bisa, Mi ta un persona mentalmente kapasitá, ora ami mes no sa ken mi ta? Te mende ahorita hopi robes pa bo bisa bo yu of bo ta come comentarionan cu ami no ta duna mi yu loke cu ami a pasa den. Bo ta duni. Trauma goes one generation after generation after generation. It's a intergenerational cos. Esaki no ta bay stop paso abo a bisa, Wel ya, e tabata con nan di binti aña pasa. No. Paso ora un mucha core bin gara bo, kibo ta haci? Inconsciente. Ora un mucha bin, bo sa muchanan ta hopi amoroso, nan ke sunchi bo y bo no por. So awor e mucha ta siña cu e no por give affection, paso mi mama no por o mi tata no por. Y bay riba tata, hopi di nos ta pensa, ah ta hopi muhe a wordo viola, pero hopi hende homber a wordo viola. Mi ta duna un ehempel con e nan a wordo viola cu hopi di nan mes ta pensa ta violacion. Hopi di nos menernan den e adulto awo puntra nan nan prome relacion intimo cua edad nan tabata. Y hopi di nan ta bay bisa bo mi tabata mi ta kere nuebe of dies. Y cu ken? Ah, un amiga di mi mama of e tabata un un amiga di famia. Cuanto aña e señora ey tabatin? Ah, trinta y pico. Hee, homber mi ta! No, esey ta abuso sexual paso bo no a forma ainda pa ta den un situacion asina. Y con nan a yega pa haña nan asina? Nan ta pone nan wak peliculanan pa nan yega na e momento ey. So, ora nos ta pensa kon leu trauma ta bai, nos mester kuminsá papia i analisá i kòrda bon ku esaki tabata algu ku ta andando añas, pero e tabata bon tapá. I awor, dor ku hende kuminsá papia, gobièrnu kuminsá kambia e e manera kon pa reportá, awor e Manera nan bisa e Pandora box a habri. Pero nos tin ku kuminsá traha riba e trauma. Pasobra nos por hinka yen hende den kia. I hopi biaha e persona ku ta den kia ta pasobra nan mes a pasa den. Pero nan nunka a nan nunka a bai buska yudansa. Ni sikolo sikologis, nada. Nan a keda ku e trauma ei, keriendo ku I got it under control. Te ora un mucha yega bo I nan a flip i nan a kuminsá abusá un mucha. So nos tin ku kuminsá tra traha riba kiko ta pasando ku nos, kiko a pasa i duna e otro generashon a fair chance. Bo ta sinti ku tin hende tin miedu di topa ku un sikólogo? Sí, ainda e ta un, pa un coaching mes ta manera un tabú. Ok. So por imagine. Sí, ainda na Aruba nos tin e ko, mi no ta loko, you know, ay no, stop, mi no ta loko. E no ta ku bo mester ta loko òf no loko, tin biaha bo mester papia ku un persona ku por yuda bo prosesá kiko bo ta pensa i kiko kiko bo ta sinti i pakiko bo ta sinti i pakiko bo ta pens'é. E ora ei bo ta haña, ah, e ta aki den, mi por hasi algu kuné. Un coach, mi no ta un psychologist, pero un coach ta yuda bo aki bo ta i si bo bisa, Barbara, mi ke un mihó bida, mi kier tin self confidence, mi mi kier tin boundaries, Pasobra mi no sa mas kon pa ta un tapijt pa hende kana riba mi. Un coach ta yuda bo unda bo ta awo i unda bo deseo ta pas futuro. And I hold you accountable. So tur siman nos ta sinta un ora, un ora i mei, nos ta dialoga kiko bo kon bo ta, kiko ta pasando, mi ta duna bo tips, mi duna bo huiswerk, mi duna bo kosnan ku bo tin ku hasi i asina bo ta kuminsá haña un mind change. Ami a bai bou di psicólogo, ma hasi coaching tambe. Pero si ami ta bou di un tratamento di bo, no, mi ta seca bo. Con e relacion ami na cas tin cu bira e ora ei, sabiendo cu ami sa pakico mi ta hacié, pero mi hendenan na cas no sa? Juist. Prome, abo. Tur cos ta abo. Si bo tin cu bai worry kico bo famia, bo amistad, bo pareha, whatever, bo nunca ta haci un change den bo bida. E change mester ta pa bo. Esaki ta bo journey, bo bida, bo what, tur cos. Ta ami, ami, ami. It's not selfish. E pasobra hopi hende bisa, ah, si, pero ah, you get selfish. No, ora bo ta den un avion, kico nan ta bisa bo? Ora nan Yuda bisa bo mes prome. Danki. So bo tin cu yuda bo mes prome y e ora ey bo famia ta bay cuminsa wak cambios. Bo pareha ta bay wak cambio. I ora ei nan ta kuminsá haña sa ken ta berdaderamente Ivan, ken ta berdaderamente Barbara. Asina bo ta kuminsá prosesá na abo, na ken abo ta, unda abo ke bo bida ta. Barbara, hopi hopi danki pa e bunita eksperensianan aki di nos di bida i mi ta spera ku nos televidentenan tuma nota di esaki i pa asina ki Tuma contacto cu bo libremente pa un conversacion y djeinan tur cos ta cuminsa. Mi kier a laga e ultimo invitacion pa bo. Sí, sigur. Pa bo oyentenan, yama mi. Mi number, nan a laga wak e number. Yama mi. Ban sinta un rato. Mi ta un persona confiabel, so mi no ta un persona cu bo mester tin miedo cu mañan bo ta bay scuch'e. No, esey no. Mi tin full un confidential contract cu mi ta firma cu bo. Nos ta papia. Mi ta duna bo tips y e ora ey bo por dicidi, Barbara, mi kier pa bo coach mi. And then we go for it. Cambia bo bida awo. Haci e Now esfuerzo. is the time. Now is your time. Exactamente. Hopi, hopi danki y kere mi. Nos lo wak Barbara bek den un siguiente oportunidad. Hopi, hopi Danki. danki pa combersa cu nos. Danki. P'esaki nos ta bay continua cu mucho mas. Nos ta bay hari un rato y ora nos ta bek, nos tin TNT. Next song, great, nos ta compará bo den e parti di entretenimiento awe meita. Ban tiki asina aki den e chispa di e dia di awe. Esaki ta un chiste di dia, chispa bo drecha bo dia, Corda bo kuma ta, ta pa cambia bo carica. Aki ta un gai ta basila un cheki, papia kuné, di despues di kuné, pero dushi bo tin gai? E muchu muhé di kuné, no mi no tin gai. Kon por ta un muchu muhé bunita dushi manera bo si no tin gai? E di pasobra mi kasá no ta permití mi tin gai. Esaki ta un chiste di dia, chispa bo drecha bo dia, Corda bo kuma ta, ta pa cambia bo carica. Y nos ta back pa nos continua, nos ta den e parti di entertainment tambe pasobra ta djabièrnè, contento di tin bo hunto cu nos y pa nos ta un placer di conversa y nos tin akinan keto bay Tim Hope. Tim, the next song will be a wonderful song of Tina Turner. Yes sir. Who is Tina Turner for you? Tina Turner for me represents where the mix of R&B and a little bit of funk, a little bit of rock, all kind of came together. She was the wild one. She was the wild And one. she never slowed down. She was simply the best. Yeah, that's why. Nos ta bai cu e siguiente cancion di Tina Turner, Simply the Best. I call you when I need you and my heart's on fire. You come to me, come to me wild and fire. Ooh, you come to me. Give me everything I need. You give me a lifetime of promises and a world of dreams. You speak the language of love like you know what it means. Ooh, this can be wrong. Take my heart and make it strong, babe. You're simply the best. You're better than all the rest. You're better than anyone, anyone I've ever met. I'm stuck on your heart. I hang on every word you say. Don't tear us apart. 'Cause baby, I would rather be there. In your heart, I see the start of every night and every day. In your eyes, I get lost, I get washed away. Ooh, as long as I'm here in your arms, I could be in no better place. You're simply the best. You're better than all the rest. You're better than anyone, anyone I've ever met. I'm stuck on your heart. I hang on every word you say. Don't tear us apart. 'Cause baby, I would rather be there. Each time you leave me, I start losing control. You're walking away with my heart and my soul. I can feel you even when I'm alone. Oh, baby, don't let go. You're simply the best. You're better than all the rest. You're better than anyone, anyone I've ever met. I'm stuck on your heart. I hang on every word you say. Don't tear us apart. 'Cause baby, I would rather be there. Ooh, you're the best. TNT, you're simply the best. Thank you so much. Nos ta bai awor aki pa Jeffrey Den Cushina! Adelante! Eh, boom, boom, boom! Saludos, saludos, saludos. Feliz mainta, feliz mainta na boso tur e dia mainta aki ku Dios bendiciona boso. Awi mi tin un ko masha dushi me pa boso. Bo pasa mu forki, bo pasa mu forki, uh, posibel. Eh, algo masha dushi mes. Tur hende ta gust'é. Tur hende ta gust'é na Aruba. Tur hende ta gust'é na Aruba. Ok? Dus, eh, nos ta bai traha awe quesillo. Mi ta mustra boso un, un Stap masha chikitu mes pa traha kesio, masha lihé mes ku bos ta bay gusta masha hopi mes, ya. Pakiko kiko kiko bo tin mester? Un kòp di suku, bo mester un kuart di bleki di lechi kondens, bo tin mester un kuart di lechi evaporá, ein ei, un webo, anto bo ta koi e vanilla ekstrakto. Vanilla extracto. Tam, ok. Bo ta kohe e vanilla extracto. Mane ku, mane ku nos ta kla zomar, nos ta bai. Pero prome nos tin ku traha e caramel, kual ta e parti mas importante di jelly. Ya? Nos ta pone nos planchi, nos planchi keinta. Asina kinan. Nos ta tira nos suku. Juist. Saki, saki ta net pa un flan. Pabo ku e mucha of ke gai. Receta. Bo ta tira un kop di suku. Kwart kop di awa. Saki bo, saki di esun ku ta bira e karamel ku ta bai ta abou. Ya? Bo tin mester Un kwart di leche condens, un kwart di leche evaporá, un webo y nos a keda kla. Nos a keda kla. Ok, ya, ya la cosa kos kaba, el a, el cosa haya koló. Anto mi kier agradeci kada, kada un di boso pa boso apoyo. Ey, aplauso pa boso tur. Wow, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta stima e hendenan kion. Alright. Alright. Bo ta kohe un tiki di e vanilla extract. Tira den dje. Juist. To bo ta laga e, e suku karamelisa. Mientras tanto ya bo tin bo forno na 350 grado kaba. Ke men ta kos di yega pone, pone den 30 minuut e ta kla. Ja. Dan we saki un rato. Juist. A conduci den un rato tu cos ta bay. Necho. Ey, semper, semper nan ta bisa, ta net ora cu bo ta pura, e truck, e truck ta pasa y e ta keda tarda bo, no? Ok. Keda ripara, wak e? Wak kon nos suku a kumsa bubble kaba. Keda bo trankilo. Esaki ta bay dura bo por ta un tres, kuatro, kuatro minuut ni. Ok. Mientras tanto ke ta hasiendo esei, nos ta kumsa prepara nos quesillo. Ok. Nos ta tira e leche evapora. Nos ta tira e leche condens. Aki un kwart di leche condens. Wak kon den un rato. Asina aki nan. Vanilla extract. Y e cosa mas importante. Esaki ta e cosa mas importante di tur e di henter esaki. Esaki ta één ei van kip, no? E por ta bruin tambe. El a sali pi tata. Alright. Bo ta bash'é. Anto bo no ta bai bati, bo no ta bai whisk. Bo ta bai drei. Ya, wak, bo ta bai drei. Rondo, un rondo, pa pa pasa un rondo pa nos ke muchanan. Hip hip. Leo, Leo. Ate? Wak. Wak, esaki ta kla kaba. Wak aki. Wak kon fásil. Wak aki. Wak kon fásil. Bo grado ta 350 grado Celsius. 20 minuut. Kla. Alright, mi sta mirando ku nos nos suku ta gayando e koló, wak e. Hopi hende ta kohe, nan ta keda drei, drei, drei. No, no, no. Mo, gewoon move, dun'e motion. Lag'e sakudí su mes. Lag'e, lag'e sinti drei su mes den, den henter e pida ei ku e ta sintié den su hogar. Ok. Ate. Na, na, na pegami kuné tambe. Bo wak e? Alright. Nechi asina aki nan. Alright. Un tiki mas. Un tiki mas, un tiki mas. Hey, by the way tambe, mi kier agradeci tambe e, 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 e grupo cu a haci e film um, number 12. E ta mucho mee di Asina mi stima bo. Ey, tremendo, tremendo. Ta un, ma echt sinti dentro, ma enjoy mi mes. Ey, ey, juffrouw Richardson, juffrouw, pabien. Anto, Bo sa, e ni ta kote ta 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 nan ta ta ta. Alright, so. Ah? Ta no sende na, ke wake, wake. Wake bo? Wake? Sine gina, bo ta kohe. Bashe. Juist. Pone sine gina. Saki normalmente Bo ta kohe un tiki awa, bo ta kohe un tiki awa, na mi kohe un tiki awa just pa boso wak ta kimi kimi men. Kohe un tiki awa. Anto pakiko tiki awa? Pasobra si mi kore kohe awor aki nan tire, e webo ta kushina di bia. Anto e ora bo ta bai haya un kesa boso mes sak e resto. Ok? Aki ki. Aki ki den bo ta drei un rato. I bo por bisa ku bo kesiyo ta kla kaba. Imagina bo. Alright. Ok. Ta bashé. Asina aki nan. Asina aki. Ta kohe bo baki. Awor esaki ta e parti mas importante di henter esaki. Nos tin mester awa. Ok. Yena awa un rato. E awa ta pa kiko? Ta pa e no kushina i kima. E ta pa e bake slowly. Ok. Ta basha tiki awa den dje. Sina kina. Leuk, leuk. Esaki nos ta kohe. Nos ta mand'é forno na 350 grado pa 20, 15 pa 20 minuut. Asina aki. Juist. I, i bo mesa, wak, e, e kone ki nan ta, nan ta asina fácil i dushi. Nos ta, nos ta hasi algo, algo, algo memey? Pasobra ami, ami, ami ta loko pa baila. Ami tin gana di baila weo. Mi ta ta echt gana di baila weo. Ok, pero anyway, cuestion cu asina cu esey ta cla, mi tin un cla kinanan pa bo. Awor kico nos ta haci? Nos ta corta e rand. Bo por, bo por bira riba dje rato? Dus, nos a caba hinca un, nos tin un, un cla, bo ta corta e rand. Alright. Bo ta koe batayo. Bolter. Wak e shona, wak e. Wak con nechi y dushi, despues bo ta koe bo. Aki ta esaki no. Bo ta koe un menta. Bo por pone un strawberry òf bo por pone un menta. I nos mirones, shownan felis mainta i esaki ta nos kesiyo djawe. Danki i te otro bia. Bum bum bum! Mi ta kere ku Jeffrey e next bo tin ku bai hinka tur nos koleganan den e kushina pa nan kushina ku bo. Nan ta enkantá ora Jeffrey ta riba pantaya. Tur nos koleganan, no a bisto no, so Ivan ta ta den show kaba, pero e next mi ta kere ku tur esnan den master nos ta pone nan kushina. Nan tin hopi abilidat yu. Pero pa awor aki nos tin un otro artista den kas, artista grandi, ku na kaminda pa selebrá tambe su aniversario, ta hopi aña tin den farándula i komo artista. Bertha ta ku nos awe pa konta nos un poko ke ta bai tin un selebrashon. Esaki ta un selebrashon grandi ku e pueblo di Aruba. Anto awe nos bai sa un tiki di kiko tur ta bai pasa e próksimo lunanan. Bertha, danki pa kompañá mi. Bon dia Xiomara, danki un biaha mas pa e espasio pa mi por trese bo mesa. Konosí a Mele, e selebrashon bunita aki, e lokura aki, pero ku tin nos asina entusiasmá e e pa e dia ku ya ta yegando poko poko. Nos a kuminsá prepará aña pasá kaba, pero manera bo sa e dianan ta bai asina lihé, nos ta bisa ku ya e preparashon ta praktikamente E e afsprakennan praktikamente, preparashon praktikamente ta andando, tur kos ta biniendo kla poko poko, nos ta yegando na e parti, e parti importante ku kaminda e ensayonan ta bai tuma lugá. E ta trata di e selebrashon di e tantísimo añanan ku mi tin ta Kuantu, Berta? subi Kuantu, Berta? Kuantu aña? Kiko esei ta nifiká? 60 aña. Berdad, Berta? 60 aña ta subi stage, baha stage. Hopi aña, Berta. Hopi aña. I mas mi ta celebra tambe cu 30 aña pasa mi a cuminsa den radiodifusion haciendo programanan, specialmente programanan cu musica folklore, musica di nos, bo mesa, e musica valioso cu nos a hereda di nos antepasadonan, ta toca nan den programa. Mi tin un Masha hopi cancion mes tema di diferente gruponan di pasado y tambe awendia di tur e bandanan e gruponan tipico cu ta graba y trece nan cancionnan bunita, nan inspiracionnan y den un programa manera esun dimi caminda mi ta promove nan, mi ta sigui tene nan bibo paso hopi di nos hendenan ta gusta masha hopi mes e programa di Djasabra Mainta. Xiomara bo no ta kere. Unda mi bai, si ta na supermerkado, si ta na botika, si ta na un show, unda ku mi bai mi hendenan ta bin bisa mi. Asta tempu ku nos a bai den Leeuwvicas mi a topa un grupo di hendenan ku a bai huntu, tur ta bin bisa mi ku nan ta skucha mi djasabra mainta. Dus esei ta yena mi ku emoshon, anto mi ta sinti wow. Mi hendenan tòg ta ku mi. Claro ku si, Berta. I den mi programa, i ora nan topa mi, nan si, nos a wak bo na televishon, nos a mira bo kanta tal dia. Mi a bisa, wow, bal la pena selebrá esaki tòg. I ki dia nos ta nos ta bai hasi esaki? Pasobra bo tin un par di luna mas. Si, si. Pa asina prepará tur kos, i Berta ta bai bin, lógikamente, mas yegando e fecha. Pero ki ki dia presis bo a pone e ora? E fecha ta dia diestres di òktober, pakico so e ta un djadumingu, anto m'a pensa djadumingu ta un un bunita dia pa nos por hasi esaki, pasobra nos ta kuminsa tempran, e ta kuminsa seis or i e lo mester kaba pa nuebe or mas tarda. Anto i tambe ku lo mi ta desea pa e muchanan ku ku a partisipá huntu ku mi den festival tambe ta riba esenario huntu ku mi. Kla, ta un dia di famia, Di un grupo grandi, si, pasobra ta un selebrashon, anto mi tabata kier, dus e atardi ei ta hopi importante, nos ta kuminsá seis or i ainda nos ta kaba trempan tòg, pasobra e ta riba un djadumingu, diestres di òktober den Kas di Kultura. Hopi bunita, Bertha, i atrobe bo ta bai tene mariachi de Todo un poco, ta full varia, no? De todo un poco, si, paso henter mi bida, paso e concierto yama concierto di mi bida, anto e ta, mi no a focus den mi bida riba un, laga bisa por ehempel canta e genero di balada so, mi a dedica mi mes na. na hopi hopi tipo di cancionnan cu cual mas mi ta gusta. Dus m'a cuminsa yong, diestres aña ya mi a subi escenario, e tempo ey tabata na Caribe Hotel, den publico, pasobra ami ta conta den publico, pasobra na scol tambe juffrouwnan tabata pone mi canta di chikito caba dilanti klas, dus pero m'a conta ora cu m'a subi escenario esey tabata na Caribe Hotel pero mi biaha pa mi ta hopi proud di esey, anto m'a subi cu un grupo di Aguinaldo, nos tabatin un grupo di Santa Cruz cu yama Las Margaritas, Ta prome biaha cu mi a canta dilanti un publico grandi, anto dje nan nos a sigui dus den aguinaldo, den gaita y mirando atras copiando di nos ruman muhe grandinan cu tabata canta cu mariachi, mi tabata tin dos ruman homber, tres ruman homber cu ta toca den mariachi, dos trompetista, un kitarista, anto dus e m'a bay Nos a kuminsá move un tiki den e parti di género di músika mexikano, anto pa promé biaha riba esenario den un kompetensia den un festival, esei tabata na aña 79 mi ke sa, mi a subi esenario den un kompetensia den un festival mexikano, ta e promé festival mexikano ku den e kaso ei tabata señor Jossie Brock Junior a organis'é. Anto m'a kai den e dies finalistanan, anto nos a bai Kòrsou pa kompetí kontra dus den Antillas, e festival di Antillas. Anto e tempu ei m'a sali na di tres lugá. Bo mester tempu mi stèm tabata fini asina. Ainda ta fini, Bertha, ainda stèm ta bunita, mi gomè. Anto mi a kanta un kansion. Anto m'a terminá e tempu ei. Despues bo mester nos ta den nos, nos tin nos famia, mi yunan ta ta chikitu, anto mi no por a partisipá tur aña, pero sí m'a partisipá vários biaha. Na aña, segun mi na aña 89 mi a mi a gana e festival ei, sí, anto e tabata un kanshon di Ana Gabriel, dus ke men tur esei mi tabata kontentu. Anto. Bo ta kòrda kua kanshon di Ana Gabriel e tabata, Berta? E tabata Vámonos. Kanta un pida mi wak. Bo por, Berta. Un pida, un pida. Ok. Pida. Que no somos iguales, dice la gente, que tu vida y mi vida se van a perder, que yo soy un canalla y tú eres decente. Mira, Que Berta. dos seres distintos no se deben querer. Berta a bolbe gané. Te te festival awe el a bolbe ganele. Berta, hopi bunita. Uh, awoki uh, mi kier duna bo atrobe espacio pa bisa tur hende stand by. Mm -hmm. Paso mas yegando dje 3 di oktober, Berta ta bin back. Se te compromiso que tin, paso ora te bai tin e line-up di tur e artistanan invitá ku ta bai den e selebrashon di su bida aki nan, Berta. Sigur. Paso tambe ta bon pa menshoná ku aparte mi a hasi deporte den mi edatnan hopi yòn, despues mi a bai tambe den gaita, mi forma parti di hopi grupo di gaita i tambe mi a partisipá den festivalnan di Himno Bandera, mi a partisipá den festivalnan Voz di Seguro, mi a partisipá den festival Banco, Banco mi a gana ku e kanshon Luna, anto mi a partisipá ku kanshonnan na ingles, dus ke men ingles spañó, mi ta reta kantikanan fuerte, mi a kanta kantikanan di Ana Gabriel, di Diana Ross, di Isabel P'esei bo ta e Pantoja. artista grandi awe sinta aki na Bani Nos. Pero Bertha finalisando, mi ke gradisí bo atrobe. Anto mas yegando e fecha manera oktober habri kaba, Bertha ta seka mi atrobe. Sí, sigur. Dus bia mas Aruba, mi kier a pidi bo pa bo ta ku mi dia diestres di oktober den Kas di Kultura. Sigur, sigur mi no ta bai defraudá boso. Mi ta hasiendo tur mi posibel pa presentá e mihó di loke mi por. Cu ainda Dios duna mi e forsa e mantene mi voz bibo pa e dia ey mi por a deleita tur esnan cu t'ey presente cu e bon musica hunto cu tur artistanan invita. Pues danki, nos lo t'ey bek hunto cu Xiomara pa duna bo mas informacion. Con por laga y mi ta lag'e canta tambe ora e bin bek october, un biaha mas. Pa boso sa ki ta spera boso. Pero Bertha, Nos artista grandi tambe den cas awe cu nos, cu nos ta celebra e celebracion di su bida hunto cu su friendsnan tambe. Mas aki rato nos tin mucho mas pao pasobra nos tin nos otro artistanan cu tambe ta hunto cu nos, cu nos ta gradici nan tambe, nan ta explosivo, TNT. Pero aki rato nan ta back cu nos. No ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Y asina aki nos ta yega na e parti final di otro edicion di Nos Mainta. Xiomara? Danki Ivan, danki tambe pa e tremendo Great. artistanan cu nos tin den casa awe. Sigur sigur, y nos ta cera cu nan di biaha. Nos tin Tim hunto cu Debbie cu e tremendo cancion Uptown Funk. Adelante y tur cos bon! Everybody come on. This here's like ice cold Michelle Pfeiffer that white gold. This one's for those good girls, those good girls, straight masterpiece. Styling, wildin', living up in the city. Got chucks on with Saint Laurent. I gotta kiss myself for too pretty, too hard. Hot damn. Call the police and the fireman. Too hard. Hot damn. Make a dragon wanna retire, man. Too hard. Hot damn. See my name and know who I am. Too hard. Hot damn. I'm bad about that money. Break it down. Girls hit you hallelujah. Ooh. Girls hit you hallelujah. Ooh. Girls hit you hallelujah. Cause Uptown Funk's gonna give it to ya. Cause Uptown Funk's gonna give it to ya. I said Uptown Funk's gonna give it to ya. Saturday night we're in the spot. Don't believe me, just watch. Here we go. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Don't you believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Hey, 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 ooh. Stop. Wait a minute. Fill my cup, put some liquor in it. Take a sip, sign the check. Julio, get stretched. Right through Harlem, Hollywood, Jackson, Mississippi. We show up, we gonna show out. Smooth than a fresh drop skipping. Too hard. Hot damn. Call the police and the fireman. Too hard. Hot damn. You make a dragon wanna retire, man. Too hard. Hot damn. Say my name, you know who I am. Too hard. Hot damn. You know I'm bad about that money. Break it down. Girls hit you hallelujah. Ooh. Girls hit you hallelujah. Ooh. Girls hit you hallelujah. Cause Uptown Funk's gonna give it to ya. Cause Uptown Funk's gonna give it to ya. I said Uptown Funk's gonna give it to ya. Saturday night and we're in the spot. Don't believe me, just watch. Woo! Rock. Don't believe me, just watch. Rock. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Don't you believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Hey, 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 woo! Put your hands up. Come on. Everybody. Let me hear you say it. Uptown funk you up. Uptown funk you up. La Voz de América presenta.